ka kapa a ke tamiše batheeletši kgole le kgausi mo baleng gona a ke tamiše batheeletši le barati magagešo ka dikgokaganyong tša leago ke le tamišeng ntle le go senya sebaka ke a le tamiša magagešo magoši a borena baruti ba porofeta re a letama magagešo re a letamiša ke bagama ke ba ga Lerobane ke ba ga Lerobane re bolela le sesi ke mangwa ga Lerobane future mama Eva Paulina alright le tšwa kae gae re tšwa Mamphogo le tšwa ka Mamphogo alright ba ga Lerobane a re kweng ditaba malome ka kapašu o tlo lefa melao ya kgašo then go tloga moo re tsene ditabeng maloba le jikile ka lebaka la nako le lekgolo le re sa le jetše nngwe nako fole re kgopela tshwarelo malome ka kapa ba fe ditaba o ka re o sa le busy ka se sengwe fale magagešo ka mo a go nyakege mahlapa a go nyakege go bitša maina a batho maina a dingaka maina a baruti ko re tlelang thušo ye le nyakang malome ka kapa šuka re o feditše a re a leboga difounu a di beng silent bagešo a mahlapa ga nyakege jwale ka ge moroka a bontšhitše jwalo ga re bolele maina a dingaka a baporofeta a dikereke mo moyeng ebile ga re tsenane ka ganong se re se kgopelago fela ke gore batho ba hlomphe polelo ebile a ba be ba hlomphe lesea le moya se kgaetšedi ka ke tlo go bapalela setsopolwana fao ge ke fetša ka setsopolwana se ke moka o nape o re fegolele a se borala ka baka la re ge e le mampia a re tloga re lapile melala ruri maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši ya sesi o ka tsena ditabeng nna ke tlile mo ke tlilo nyaka thušo go ke tlo kgopela thušo go Mr Moremi ka lebaka la gore ke tshwenya ke tokološi future fale ge e šetše e lata lena banna tokološi e banna e riang tokološi e future ke nagana gore ke ne le mengwaga e ka bang e šetše e le ye mebedi ka gobane be ke ne gore ge ke robetše ke lore ke robalana le motho wa monna ka taba gore be ke sa tšo ke kwešiša gore e ka ba e le tokološi so ke thomile go lemoga ngwaga go fetileng wa 2024 ka November after go hlaga lehu la magolo aka e le go ena sebelega mmaka lekolo ga future gore fe ditaba ga botse ngwanešo setšhabe thula ga botse thekga dintho go tlile gore ena bolela le rena okay nako e ke ya gago ka November ke October na or November ke sa gopola ga botse o ile wa hlakahlakana kokwaka a swere ke ulcer so ba mo tšea ba mo iša sepetlele so ke ile ba ile ba re ge ba mo iša sepetlele today tomorrow ga gona ka ya ka kua ke ya go mo checka so ga zang ka nkgatlha the way ke mmoneng ka gona ka lebaka la gore ke kry-ile le gore o bethile ke stroke ka kwa sepetlele then ke ge ke tlo mmotša ge ke tswa ka kwa sepetlele ke molaela ka morae ka re ke tlo tsamaya ko nyakišiša ka wena ge ke tlo tswa ke ya go nyakiša ka yena ge ba tlo mpotša gore ba mo dišitše ke selešo and then ba mpotša gore le nna ba mpotša gore ka kua lapeng la gae go ne mathata and mathata a šetšang kaparetše ka lebaka la gore go ne ntho e le gore ba ntshepiša le yona e tšhekile mesepelo ka mo ke yang gona kore ntho ngwe le ngwe ke e dirang e tšhekile ba šetše ba tseba gore ntho ngwe le ngwe ke e dirang ke eng and then ke ge magolo aka ba tlo re fa taelo ya gore re nweša magolo ka le ka kwa sepetlele o tlo ba gabotse ke ge ke monweša o ka re monwešitše matšatši a ka bang 3 days so ge re tlo boelela ka kwa sepetlele ba re kgatlha cause ba šetše a tšhentšhitše a bontšha gore o fodile and then ntho e ntlabileng ke gore go fetile matšatši a mabedi ge ra kwa ba re founela ba re botša gore magolo a lena o robetše so ke maketše gore why magolo a robetše mola e le gore magolo la mafelelo a ke mmona nkgatlha a le gabotse nang and then ntho e gape e diragetšeng ke gore ke tlabile ke gore ka funeral ya kokwaka o sepetše a sa apara ge re kwa ba re o sepetše a sa apara ba lebetše diaparo tša gage and mola e le gore kua ra go ya gona
ba re boditse gore ka gobane ge re fetša ba founela re ba tsebiša gore mokgekolo la go padile ka ena ba re tsebiša ba re botša gore re kgopela gore le nyakeng motho e le gore o tlo le robadišetša yena ka gobane ke dilo tša batho ba tlo mo šomiša so a swanelo sepela a sa robadišwa ka gobane motho ba o santse a tla re thuše be re ile go yena a re botša gore yena go ne mo a yang nkebe a go se ne mo a yang ba tlo re robadišetša yena but then re nyake motho wa kgauswi goba le ge e ka ba wa kgole mara o e le gore ra tseba gore o tlo re kgona go mo robadiša ke ya koko ya ba lebetše aparo tša gage di lebetše ke bo mamago ke ba yang go mo hlapiša alright koko o phuthilwe koko ba se apara alright koko o hlokofetše ka lehu la go le makatša alright ke tlo lefa tharollo go koko a re boele kua tokološing tokološing mengwaga e mekae go tla iša e go dirang future re tsebe gore go thuša jang okay tokološi ke nagana gore e ka ba e le mengwaga e mebedi cause be ke lora e ntlela mo ditorong e ntlela kore ka mokgwa wa gore o hwetše ke lora ke robalana le motho wa mošimane mara e tla ka face ya motho mo ditorong and then ke thomile go lemoga after go bona this year ge ke tlo bona moriti ke bona moriti o kare wa feta so and then ke tlo bona gape o feta then ge ke thoma ke nyakišiša ka morito ba re ke tokološi go ra ntho ke tokološi and then gape ke ne go lora le sejejane ge ke robetše bošego ke lora sejejane la mathomo ge ke tlo se lora ke se lorile ke le ka gae ka ga magolo aka ke dutše mo fase ke palela ke go tsamaya and then ke goelela mama gore a tla nkuke cause sejejane se seo se etla se tlo ntšea then go direga e le gore mama a tla a ntšhabišetša mo ntlong dibedi sejejane se ge ke se lora se ntšere sa nrarela sa buša sa ntšea sa nkiša kwa godimo kwa then a se nkiša kwa godimo le ge ke robetše ke se lora ke a kwa gore o kare go ne ntho kare ke ka moare ga ntho e nraretše so and then ke kwa godimo go o kukega o ya kwa godimo ke a kwa o kare ke a kukega ke a kwa godimo ke ntše ke robetše so and sejejane se e le gore ke se bone after ditoro tše ke di boneng sejejane se ke se bone ka mahlo se direga ke le mo gae mo gona mo kgaphamadi ke le ga mamaka so be le ka bo ma 10 ya fro so ka bo ma 10 be ke fetše go suela jarata ge ke fetša ke re ke dula mo stupong ke a khutša ge ke re ke a khutša then se no nyarela ke a se bona se tla gannyane se ke gore se ntlabile cause se tsamaya slow be se tsamaya slow se no rarela then ebile ke a se chiftela se no a se fetše go feta mola re dutšeng gona sa thoma sa gola sa ya kwa godimo like ge se thoma se gola sa thoma sa fetoga noga like se dust e ka mogare e tepopa noga e ya go ba le ditsebe mo godimo so like batho ne ba ntse ba feta mo strateng mara ne ba sa se bone cause be re ntse re šupetšana ka sona ke ne le ngwana gešo wa mošimane re šupetšana ka sona re se maketse le rena nogela o ka re iša hlogo mo fase so o ka re nyako tliša hlogo mo go rena so ke se tšea video then ke ge ke buša ke re ke a itilata cause o ka re tlo bona bothata batho ba feta mara ntho ne re e bona a ba laetse o ka re ne ba e bona ketse o mo ditorong seo be ke se mo ditorong be ke se bona straight o ne le mang ne ke dutse le ngwana gešo wa mošimane okay so sa ditorong ke se ke tlhalositšeng ka tsona pele gore ke lorile se ntšea e le gore la mathomo ke se lorile se nyarela ke a kgopela gore ba tle ba ntloše mo ntle ba nkiše ka ntlong cause se etla se tlo ntšea ke ge ba ntšhabišetša mo ntlong these two se a ke tlo se lora ka se lora se ntšea le nna ke robetše ke ekwa o ka re ke a kukega so o ka re gone ntho e nraretše and then ke a kukega ke a kwa godimo and ke se lora gore ke ka mogare ga sona then se ke reng ke se bone ke se ke reng se fetogile o ka re noga so alright o boletše ka tokološi o tshwenya ke sediedie sa go ba le noga ka gare o tshwenya ke taba magolo ago bophelo ba gago o kgahla keng ga o kgahle keng go ne tšwelopele a go ne tšwelopele go diragalang a gona tšwelopele bophelong jaka go diragalang future cause be ke trya go dira dilo tše ntši tša go swana le ke applya mo dikolong
ge ke re thoma ke re ke apply kore ke leba le password a ke re go thoma o apply o bula account ya mo sekolong se o apply-lang go sona so se nyaka password a kere so password ge go tlo kore next time go thoma o loga in password ela e tsamaila e ntšhabetse fela a e sa boa at all. Okay. Mm. Mama a ka go tlalletša goba future o feditše goba malome ka kapa o reng mola go future ke nagana gore kudu malome ka kapa go ka ba le tšea di tsebang ka gore ke ena a kgonang go bolela le lena gabotse. Future o hlakahlakane. Ya nko mo gakolle. Future o hlakahlakane moroka a ke tsebe gore e ka ba le tšhogo goba e ka ba eng. Taba tša batho ba keketše koto ebile di a tšhoša. Yena o be a bolelela tša gage go bo bona ke gotla founu mo be ke re ke lebelela voice note ya gage ya nthometšeng yona ke no e bapala yona and then e bolele dilo ka moka jwale a ke e bone gabotse a ke tsebe gorena go diagalang ka yona mo kgaetšedi aka nke o tsene deep ka kua lapeng la geno la mokgekolo gore na gabotse ka kua lapeng la mokgekolo go diragala eng ene mathata a e leng gore a tloga a le tshwentše kudu go ba go fitlha le bona o ka repitše kgolo e tla ba tharollo a re kweng. Awa rena re tlile mo ntate Moremi re nyaka thušo ka lapeng la gešo a go kgahle selo ntate Moremi. Nako e motswadi ya ka sa le gona re be re kitima o ba jwetša ke bašimanyana ba 4 ke ne le babuti ba 4 ka kua lapeng o thomile wa mathomo pele ke mogatša abuta keo o thomile ka ena pele go bajwa ba re bitša le mmereko mafounela mmaka ba re o hlakahlakane wa bajwa makgoantšha koloi gore ba miše sepetlele sa le go duleng ga gage e le gona a tlogela mmereko dibedi go tlile go baditše wa molatelang gape le yena o buile a le mmerekong a butaka le yena le gone jwa le o dutše wa bajwa diraro go baditše nna le nna mo ke leng ke baditše ntate Moremi mmaka o kitimile le nna re sa tsebe gore bothata ke eng be ke le moimana ke itše go belega a ke santše ke tle ke tsene ka gae ya be le gona go thoma ga ka go tsena ka gae gore bothata ke eng ke kitima le moga ke ya ditoktheng a ba bone bolwetše go nna mara go thomeng ga ka go bajweng ke ile ke robetše le ngwane mo fase ke no bona ke tsoga mola ke tšhaba a ke tsebe gore ke tšhaba ene ke tšhaba ke bolela ke re ntlogeleng ke sa le o monnyane kore batho ba mpolelela ka mo ditsebeng ka re le ge ke dutše gae kgopolwaka o ka re go ne lentšhule ka mo tsebeng ba re tsamaye o tšee thapo o dire 1 2 3 mara ke le ka go ganetša ka mogola ba mpotša 1 2 3 kana ke eng ke dinomoro goba 1 2 3 ye gone se e re ga ke dutše kore go no re ke dire ntwe so ya go swana le go no tla lentšu le re yaka kua ntlong o dire mara ke ganetša go dira ka mogola ke te keepa busy ka mebereko e meng ene ntwe e ntiragalela ga ba bona go se motho ka mogae ke ne ke nnoši o neng go bajweng gaka ka re ke ile ka hlakahlakana ga kudu lona tšatši le ka go thoma ka lona ge ke ne le mmaka ka montle ke a bolela ke re ntlogeleng ke sa le o monnyane mara gore go riagalang ka nna ke tsebe go nyarela leru ka mo thokwe maru a la biloga ke rela mmaka ke re leru le tlo tšea nna le kore ke ba laela ka moka ntate Moremi mara gore go diragalang ka nna ke tepona gore mola ke a sepela ge ke ntše ke ya ditoktheng ke ya ka ya ba bone selo seisi ya ka ntše ya ka go dula le yena ka gagage mara go no pala gore go diragalang awa ga ke tsebe gore go diragalang ka nna go fihla ka sebaka e rile sebaka mmaka ebile o sepetše o re sheile go buile go baditše twins la ka gape twins la ka le lona la no re mo ga gage go a ba mooki a re founela seisi ya ka a rawa mo tšee le mišeng ka sepetlele ka re ka sepetlele ka mokgo ke ileng ka bajwa ka gona ke mo saeng nna ke tla re mo e be ke sepelang ntshe ka go iša ntshe ge re tsoga ka nnete re tšere twins le la ka ge re tsoga ke mišitše moo a re fihla kua ba re ke seješo o dišitšwe ge nke be ile la motlogela bošego a go robala ka steneng sa gage e ba nyaka gore a roballe ruri bale ka ge a ile a tla ka kua go rena ra lala re tlhaka le yena bošego o kgonne o tsoga ra miša moo
go tlogeng mo go tlile go baditse mošiminyana gešo wa mafelelo le go nwela ke bolela ba bajwa ba le ba 4 bana ba mmaka ba bašiminyana ba ka gae ka ga ya go kgahle selo o tsamaye pamelete jarate ka moka o epetse dipala ge re etswa re ye mo ba re ka kua jarateng ba epetse that's why o ka lapeng ba re o a tsene ka gae ene re ne le modiro ka ga kokwa ka a tseno ene re ne le modiro mafella kgwedi ka di 29 ba ra ska ba tsena ka taba mokgekolo go tshwana le ga ba ya ka sepetlele a šetse mokgekolo ka morago gane ntwewe ba mo sepedišang le yona e mo lebeletse gore ke yena a šetse mmaka ka morago gore o hlalefile ga kudu jwale ba mmereki ba berekile gore ka kua ga ya ska ba tsena jwale ka ga ya tsene jwale a re nna go kgone gore ke ska ja modiro wa mmaka nna jwale ke tlo ya ga e le gore a le ga moremi nna ke tlo tikiša ke o nyakiša ka bothata jo boleng ka kua gore a tla kgone re thuša ka re go epela gona ba re go epetse ge re sepela re ya mo re yang ba re bona go epolla ba kgone mara go ne dilo tše di epetseng bana ba mmaka ka moka re no phatlalana ga go motho ka lapeng go šetse nna ke nnoši ba no sepela ba no fetša ngwaga ba tle ka gae ke no šala le balwetši bao ga kua lapeng ke ba dutse mo le gone jwale ke hlakane gabotse ga se gore ke fodile ba re ke ne selešo le nna sedišo se ka mo teng ke sona se mfetša gannyane gannyane ene gona ka kua lapeng ba epetse mo monyako ge ke tsena forego ke ya mmerekong ke gata molekong ene o a sepela gannyane gannyane santše ka kua lapeng go berekiwe gona ka mo kamoreng ke robalang ba rago gabotse Moroka ke epe maubane wa di tseba wena nna ke tseba ditaba ya a ba dintšha di seke di a ntšha ko wena maubane ga itšedi tša sese di bajwa di le 4 ya batho ba ke batho ba beng ba bereka gabotsana ka moka ga bona ba le so ba hlagetše kapa go wela ke malwetši a ba le mmerekong ka moka ga bona ya o mongwe wa ba a beng a šoma companying ye e berekang ka mohlagase gape go ka bona gabo batho ba ke a tšwa kua Mamphogo ge o ka bona gabo batho ba ke jarata ya batho ba e tletše ka mothola o mongwe wa ba jwang o epetse dikotane and then o tšere magapana a di-cool drink o wa tlemeletše o ka re ke ditulong o dia kore ge ba mmotšiša gore o dia di-ariel wa bona di-ariel tša di-network tša metlhagase jwalo di tletše jarata ka moka ga yona kore ke dikota di emeletše ke magapana ka magapana and-e ntho e ntšhošang ke gore batho ge go diragala ditiragalo tša mohutola ka mo malapeng a mangwe re feleletša re thoma go ba tšhaba batho ba ba jwalo go ka bona kua go a tšhoša ke no se tsebe gore ke eng ntwe e ka diragalang gore monno la a swariwe a tlemiwe a išiwe mo go swanetšeng and then magapa dikota tšela ka moka ga tšona di epollwe jaratela e berekwe ga a bua kua kry dipala tšela tša gage di se gona ene bana ba motho ba ka se ba jwe ba le 4 ka moka ga bona ba ba jwa ba le mmerekong ba bušwa gae ba tlela ruri and then go badiwa mo keng ba latlhagela ke mogopolo goba ba no ba bajwa mo gongwe motho go lla ka teng mo gongwe motho go o wa mošimenyana o monnyane o wena wa riang di-ariel o itse ga a fela e tla ga e mafelela kgwedi a rela mmaka re ka mofase ga maoto o ka re go ne go fela go fiša jwale re sa mo tšeele tlhogong gore bothata ke eng jwale mara ge re itle ge re tlo sepela le yena re mo nyakišiša ba re o dirile ke ngwennyana gore a tla fetša le sone kore wa tsebe ke nyaka go kwešiša gore bolwetši ba gage keng ke go latlhegela ke mogopolo goba mogopolo o feletše e no ba go nore o no ba letlaba goba go diragalang re tsebe gore re o thuša motho kang ke le bolela ka molwetši o mo buang nna ke mo lebeletse mogopolo feletše cause dilo tša di dirang maybe a bolelele rena ka mogae le batho a ba mo dumediša mo tseleng a bolelele batho
o bolela le bona gabotse wa bontšha gore o shapo o feletse wa apeya o tlhokometse kore o shapo bothata ke re tla ba ke dilo tša di dirang and go ne le gore o hwetse a ke tsebe sometimes nako nngwe o hwetse maybe a tsoga se right a no tsoga a bolela kore a re a sa dira lešata a bolela ka tsona makgowa gage ka eng a se right jwang so motho wa go se be right a right jwang wa bona ge re itla tabeng ya molwetši go swana le ge o mfounela re moremi ke ne molwetši ka mogae ke re molwetši o mama ko molwetši wa mohutamang o re a right then nna ke le ngaka ke thoma go gakanega gore a right jwang that's why le kwa ke botšiša gore no ke motho wa go latlhegela ke mogopolo ke motho a phelang a te tshwenyetša ke ditlhabi ke motho a phelang ka go tshwenya ke loto ke motho a right jwang gore re tsebe gore re bolela ka molwetši wa mohutamang then ke tlo kgona go le advice ga botse ka le botša gore no molwetši o moso re dira so ka yena ga a right o lefelela pele o lwa le lena ga a right o dirang ga right ga botse bothata bo ka re bo ka mo kgopolong e diang kgopolong ga ke mo lebeletše ka tiro tša gage tiro tša di riang ka kua gae a go kgahle gape gae a go kgahle nne o fihlile ka go yepa melete o ile ga a boa mmerekong a ntšha dikeiti ka moka a ntšha di-sefterata ra šala re le mo molaleng a thoma a ntšha mabone ka moka a phelakolla dithapo a ntšha ka moka ga a fihla a yepa jaratela melete ka moka go na le modumo o mongwe a o ga botse mme ke ka mo gore nna maobane le ka mo go nna ka mo go a kwagala ka mo bapolakoloji a se ka mo go rena ka mo re kgopela go lokiša se sengwe ka mo magagešo go ba jwang yeah. monna gage o bethile ke stroke le yena se mmethile a le mmerekong jwale wo wa magapana go ya ka kwešišo yaka ba mothebotše monnola ene ba mothebotše a sa phela lebaka la gore ke re wae ba mothebotše monnola o tseba a bereka that is why ba re ka nako e nngwe o ne le go bolela ka makgowa a gage and then mmerekola a o dira mola jarateng wa go epela di-ariel ke mmereko wa gage wa letšatši kore yena o tseba a le mmerekong a theogetše a bereka mohlho mongwe mafelo a kgwedi wa gola o golla bona bao ba mmerekišang because go ka lebelela ntho e diragalang mola lapeng lela lapa la le a tšhoša moroka le tletše di-ariele tša bolelang ka tsona and a gone le e berekang ka gore ke tša maitirelo ba dikota fela ka magapana a go fapana o a bereka monola yena o tseba a le mmerekong a theogetše a dia mmereko wa gage wa letšatši that is why ka nako nngwe ba re o ne le go tšea gabotse o kry-a bolela gabotse a dia jwang mara ya e dira mola jarateng o theogetše jwale banna ba ka moka ga bona wa o bethile ke stroke three ka moka ga yona go ya ka nna e affectegile tlhaloganyo and then e affectegile tlhaloganyo ke be ke sa botša mmeo maloba ge re tswa ka mo gore ngwano future ntwe e aparetšeng bo maloma ge bethang bo maloma ge šetše e tla mo go yena because tlhaloganyo ya gage e ya disturbega e ya akega nako e nngwe ge a re o leka go tlhalosa ntho e ke ikwele go tloga ko voice note ga a tlhalosa mathata ga ka re marangwano ga nngwe tlhalosa jwang wa e bona so motho a yang go bereka kua moroka o nyaka o romele motho a leng kotsi ka go epolola then re tlo kgona thobela alright a ke dire so ba gešo ditaba tša lena nna ke a dikwa molwetši wa go fela a latlhegela ke kgopolo kgono ya gage eno ba go no re a no tšeiwa e go alafišiwa mathata a lapa la bolena a nyaka kgotlelelo a nyaka le seke la fela pelo ke batho ba bararo ba swanetšeng go ya go kry-a thušo ga mmogo le wa mama godimo ga bolwetši bo a leng ka gare ga bona ga mmogo le wena godimo ga bolwetši bo o leng ka gare ga bona
le sesi ka mola o hloka thušo le ena. So ro tsena ka gare ga lapa la bolena re le thuše. Dilo tše e leng gore motho wa di dira a di re kgotsofatše ke sešupo sa go bontšha gore motho a sala gabotse ene o nyaka thušo ya rena. Akere so ke di kwele ke di kwešišitše taba tša bolena ke tla le thuša fela ge ke re ke tla le thuša ke ra gore re berekišaneng. Akere re berekišaneng ka gore o ka tla kua ga Moremi wa fihla wa dula 30 minutes or 2 hours or 3 hours wa re Moremi a nyako nthuša ke a jika gane ke busy ka molwetši o mongwe ka mona. So ke kgopela gore re berekišaneng. Maobane ke kgopela gore balwetši ba batlang mo di-radiong ka moka re thomo ba bulela difaele ene ke kgopela mogala boa ga Makua a nyake monno a ka mo thušang Lucky. Molwetši le ge e le gore a se ba fola ka ge malwetši a ka se fole ka tšatši le le teng re fele re etla mo re lemoša batho re lapa lela magagešo re sa le busy ka lona. Go ne ngwana o mongwe o ile a tla mo Maobane a sepela ka dikota so wa Mogalatšane. Ngwana ola re sane le yena ka mola ene taba gage ya bontšha gore e sa nyaka maatla sa nyaka go berekiwa ka thata gore a ba felletše ile gore o a loka fela re gare re a katana ene le batswadi ba gage se seng kgatlhang gore ba gare ba bontšha gore no se re se dirang ba se thabela gobane at the end ba felleditše ba kgona go kwešiša gore no bothata ba ngwano ke ngwana ola gore a tla a felletša loka Maobane re felleditše re bona gore ngwana gore a ye sekolong a go thuše kampane ngwago a eme cause bolwetši bo bo leng mola go yena bo nyaka o re timetše ba le mogala bo nyaka ga gore re lebellane le bona go fitlhelela a fola. So ke no ba ke no le botša magagešo so ke no ba ke no le botša gore balwetši ba ba ileng batla mo radiong ke e bolela ka mehla taba e ke kgopela ke a le kgopela e tlang ka gae ge re le file taelo tša ga Moremi ge di bereka wa bolela ge di sa go berekele wa bolela re kgone go go change ka gore motho o ka mofa taelo so a hlapa ka yona ya mo thuša ola wa mofa ya gana go mo thuša then go ra gore wo santše re monyakele ya gage ye ka mokgonang. Akere so ke lebogile kudu malome ka kapa shu ge go ne se se le tlabang ga Moremi ba le tshwenya le founela malome ka kapa a le mo founele fela ge le etla pitšeng tše kgolo ge go ne se se le tlabang shula mo founela then re tla le thuša. Monno wa magapana kwa go tšeiwa go alafiwa o nkgopotša ola wa kae wa go epa melete ka Rathoke le yena Ramolata le monno o nyako latiwa a thušege le re emeleng ka mola re tlo le thuša. Ba tseba mama e re ke le botše se sengwe ne ge nka tso ke fela ke botša ba ka gae ge nka tsoga go sasa ke swere ke lefofonyana mogopolo wa ka o sa tlo sa bereka gabotse if ba gešo a ba nthate ba tla ya le nna ge ke tšheka ke sa nyake thušo ene ge e le gore ba gešo ba nrata ba tla nyaka banna ba ntlema ba go nkalafiša ka fola ka re ge ke boa ka tla ka kgona go ka ba dumela go ba leboga gore banna ba gešo le nthušitše se ke la laola ke bolwetši ma wa tseba yena ge ba motšea ba nyaka ba motšea jwang ke motho a go weltela kua gae o weltelela batho o lokišetša batho dikoloi maybe ge ba tlo motšea ba re o re thušetša koloi jwang goba o re weltelela gate ke mo e leng gore ba ka mokgona a no namela koloi re a leboga a re emeng ka mola reception ka mola ba gešo re tla bolela be ke sa nyako bolela gape ka re o a dule le nna o a dule ga ya kere o dula kua ga ka o ene ke ne le bana ba bannyane bošego a ba robale o bo duma gore ba bereke metse e mebedi be ke duma gore ba bereke kua ka re o dula kua a gona dilo tše sedieane seo se bona mo kgapamadi. Alright ba tla le thuša. kwele ka sello sa motswadi wa ka a le lebitleng la gage a lebelela lapa laka mane ankele mozondi a go tswa lefaseng na Rathoke re a leboga
jwale ka naga e ngai nyorile pula tle nna ke tlalelong basadi ba ka re etsa jwalo Mankgaganyane a nonyane ya baloi na wena o be o ile kae a ke ra bošegong ba maloba a lenanegong le legolo lenanego a la setutla la mpopota pitšeng tše kgolo nna ke morwa motšha maubane ka kapa ya radio a re dutše fela metsotsong e lesome seswai fela go itšwela go ere a ya lesometee se gore 18 minutes after the hour 11 o'clock a re a leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM moroka a šibawe balli ba a rena nke o ba amogele o ba tamiše mongaka re kgone a go hwetša ditaba tša bona re bone gore na ga botse thušo ya bona ke ya mohutama prof a ke go leboge malome kakapa o ka gogela moo gannyane le kae ba gešo re gona maipa ke ba ga mang batswadi ba ka ke ba ga Ncube ka Senotlelo o ke ba ga Ncube all right a ga ba ga Ncube le ka re tsebiša ba yeng nna ke nna Tšanki Ncube ke bolela mo ke tšwa lefatsheng la ka Senotlelo mokgala bola le nka thukela ke papa ya mokgekolo ke mma all right mosadi o ke mosadi a ka all right aga age malome ka kapa ba bapalle melao ya kgašo re tsene ditabeng aga ba gešo difounu di beng silent ka fawe re kgopela re maina a dingaka baporofeta dikereke a se ka bitšwa mo moyeng re kgopela gore re seke ra tsenana ka ganong re nyaka go bolela o emiše letsogo fela ke moka re tla go fa sebaka se sengwe gape mahlapa ga a amogelege ka gare ga sealemoya se magagišo le ka ge sealemoya se se theletša ke batho ba bagolo le ba bannyane ka gona lentšu le lengwe le lengwe le le tšwa go fa e swanetše be lentšu le e lego gore ge le fitlha tsebeng ya motheletše ga le lomele a buti ka fawe ke tlo bapala setsopolwana fa setsopolwana se ge o ka kwa se gomotše o nape o re fe ditaba maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aziše nna ke lla ka mma le papa ba e leng gore ka gae ba hloka maikarabelo a botswadi mo baneng ba bona ka gore re lla ka dilo tše ntšhi ga ba re theeletše ebile a gone bo ba solvang sa mathomo ke thome ka gore ka 2000 ke nyetše mosadi o ka re ge seno ke monyala ke motiša ka gae ke monyetše e le weekend sontaga sa gona ka maswabi ra tsoga re nyamile e le ge malome a hlokofetše malome o ile ga a hlokofala ya ba taba tša gore gona mola go direga bošaedi bo bongwe e leng gore nna a ke bokwešiše mara ka baka la gore be go ne le ba bagolo mo go nna ba e leng gore ba di rata nna be go sene gore nka bolela nne ke malome o hlokofetše go no kitimiwa ka dikgogo gona mola ka weekend e latelang mola malome a yo bolokiwa ba re go beiwa matšwa dilo mamma wale ke makatša ke gore dilo tšeo di diragalela ka ga malome ebile le ka gae kore ka mo gae ka mo go tlhabelwa dikgogo ga malome kua ene ka mo gae ka mo go tlo epelwa diaparo tša malome mo e leng gore ebile ba re bontšha mo kgone ba re mo re epela mo le se ka tsoga le kgorile aowa a go netaba re a theletša ke riwa le nna ke ne matlawe gape ke mokgekolo ke sestere ke mfoetho ke mo latelang be go ne le motswala a bona a kry-a re bitše batho ka mabitše be ba bereka le motswala a bona a ba nyaketše motho kae ao a go netaba ba dira ka mokgoo ba dira ba fetša ba sepela ba makgweng mokgekolo o ile a boa ga e tlo tla ga e di-pension a kry ba re boditše gore mola se ke ra kgora se ke ba ra dira yena a boa kgora nna ge re mmotšiša re re o kgorela mola a re aowa go a swana dilo tša di bereke aowa a re ne matla wa kere ra te gomolela a kere le ba bagolo a ba bolele aowa ra tšwa go yona gwa iwa sestere o tšwele a tšwa stene a ywa ga site tša matebeleng a bone bothata ga agile matebeleng ya ba taba tša gore mosadi o ka gae le bana ba ka gae ya ba taba tša gore le nna ke kry-a matogotogwana ke a tloga ke a toropong ko bereka gane go tlogeng ga ka ge ke yo bereka napile ya soka gona moo a ke le ke shiftile
o šala ntshwenyetša bana le mosadi eno ba masebo eno ba tšela le tšela aowa a go ne taba ke a gomola ke re tu mo e leng gore ile ka be ka fetša ke tšere mosadi le ngwane o monnyane wa lesea ka tle ka dula le ena toropong first bono ka e tšea ka iša ga mosadi ka baka la gore be go sene gore nka ba tliša toropong ka moka be di sa ntsogele ga botsana be ke sa bereke tšheletana gona be e le nnyane jale ka kgopela kua matswale ka raoa o a tswa dutše mo ke tla tšea mosadi le bana ra dula toropong aowa go ne bothata ge ke le toropong go no fele go tsoga ditabatabana tšela le tšela ebile ke no fele ke re aowa a go ne taba a re di tlogela aowa go tla le mo e leng gore ba golagola ngwana ebile aowa ke re aowa ya gae wa le o dula gae aowa ga a dula gae nna ke re ke tla kry-a go le kaone aowa ke mo seemo se thatafa aowa go ne taba ka di tlogela di le gona ka mokgwa go tla le mo e leng gore e le gore ge gona mo ditabatabaneng tšeo mokgekolo ba kwana le gore a fela ntšha mantšwa gore nna le mokgalabe ba re dišitše kua bogweng baka a kere mokgalabe ke tšhomi ya papa go mosadi be le tšhomi ya papa go mosadi ee wa kuša and jale nna ka tšeao jale e ba taba tša gore ga a bona bakgalaba le ba phela le babedi sola e ba taba tša gore re dišitšwe kua ga nkogatse re dišitšwe aowa rena re no e tšea o kare ke metlai mara yena ga ba e bolela ka nnete a tišitše o bona gore motho o ntwe a e moswara gabotse e mokoša bohloko mara ra no e tlogela le so waya aowa go ne bothata aowa dipereko ra ya ra bereka go tla le mo e leng gore be ke dula le sestere ena o ke bolelang ka ena a mphihla ke tswelela ka di-backdoor kua toropo a kere be ke sene bodulo mfoethu yena ba ne le flat ebile tša gore ke robala kae ke jang ke jang ba senya ke le go di tseba tšeo ba sa di checke o bane le mosadi ya gage go le bose go le gabotsa kere ee jale ola be re kwana nako eo go tla le mo e leng gore mokgekolo o no re ntše a le gae ba ntše a fela etela sestere kua toropong wa kuša ntše ba ntsheba gape ba re wa bereka sa gage ke go reka diaparo a ka se reke dio a ka se reke aowa go ne taba gape ba seba go mosadi a mfoethu a kere be ba iša le tša gage ba tepotša gore wa ba rata wa ba kwešiša ba mo kwešiša gane a ba tsebe tšona tše ba di seba mo gone go le tše ding di mo kweša bohloko o no kweša gore le yena mohlomong ka saeteng le le ba ka be ba mo seba jale wa boa wa šwašwiša ande go šwašwiša gage ke a moleboga gore re isa moswara gabotse o bane le leago o re šwašwišeditše ka thomo ba lete gore mo o ka ra go tlo ba bose ke ge ke tlogelana le sestere ke re no e re ko tenyakela pleke go sa le ga botsana so mare ke sa mo jampisetse aowa ka tsamaya ka tenyakela pleke e ke tenyakela pleke aowa shapo ke a titulela ebile mokgekolo o ba sa le ga botsananyana nako e mara a se ba tsenelela deep ka mokgoo ebile a fela o monya mfoetho a re mara why moratho ga gwa ka sokola madulo wena o na le madulo o na le flat o na le mo motho a ka dula aowa mara be no bolelwa e bolela ke yena mara ba sa e bolele ba ilokiša a go ne bothata ka titulela aowa bana bophelo bo tswela pele wa kuša jale bosenyi ke gore o ba fele a ya toropong mola a le di-pensioneng o ya kae o ya go morwediaga a ke tsebe gore ba bolelang ka gore le mafelo a kgwedi ba ntšha gore ga a fetše gola a ye go morwediaga re sa tsebe gore go diriwa ngwana moo wa e bona ke sebiwa gona moo ka re ke gopola la mafelelo ke mo kry-ile fleteng ya sestere gona kua toropong ba dutše so nna ke tšo tethekela dipikara ke di bothata ebile ke tla ke dithuta ka one bakeng sa gore ba ntebogiše ba re no o berekile ba re o tlo tlho o reka dipikara o sa direng ke ra owa ke a ba gomolela gape nna a kere ke plana jaaka tše nna ke di-plana tše ke tsebang gore di tlo ntšwela mogola ka moswana ee aowa ke ne bothata ke a ba tlogela mara ke a bona gore mara mo ga go tsamaega gabotse o ka re ke tlo paisisega ntše nako e aowa ke ba tlogela ba le so ke thomo bapalela go jana le bona gare ge ke bapalela go jana le bona go ra re ke a senya wa bona mara go bapalela gole a se go bapalela gole mola ga go jampisa nne go bapalela gole ka botlebanyana so ba seke ba bona warra a re dire so o tsene ka taba ye kgolo ya lehu la malome le e leng gore lehu ge le tlhagile le berekwa ga bolehu dilo ka moka ga tsona di berekwa ga bolehu taba ya go tshoša ebile ya go makatša ke ya gore diaparo tša mohu di tle di epelwe ka lapeng la genu mola ebile e se ka ga bomohu right
ebile e se ka ga mohu ya nka thaba ge ka gare ga dipolelo tša gago ka moka ga tšona kore o ka thatšha mathata a e leng gore a tloga a le tlaiša thata ka mola lapeng ka mola gore ge nako ya rena e tšhaya e be gore dilo tše bohlokwa ka moka ga tšona tše e leng gore o tlaišegile go tšona mosadi o tlaišega go tšona koko o tlaišega go tšona tate o tlaišega go tšona bana ba mokgekolo ka moka ba tlaišega go tšona ke dilo tše ga botse re tlogang re nyaka go di kwa tšeo alright bothata bo bogolo ebile sestere o ile a tšea ngwana gage a tla mo dudiša senotlelo a be o ile ga a re botša a re no o nyaka gore mokgekolo a hlokomele ngwano ka baka la gore be le monnyane mmaage o sa rata tlatlaru sa kwa le aowa go ne bothata o dutse sebaka se se telele mo e leng gore o tsene di-crashe kua wa tla le mo e le gore o godile ga a godile nna ke a bona gore o godile mara o sa thekgile ditho o dutša ke kwe ba tšhikinyega gore swantse a boele gae ebile ke fetša ke re ao ke lata mokgekolo ke mosatlhela kere ka gore motho o godile gapa e sa le wa go tlo tlhokomela a boele ga gabo a re aowa o tlo boela ga gabo o nkarabile ka mokgwa ya ba gore aowa go ne bothata o tlo boela gago ka re okay mokgekolo jwale ke tlo kgopela gore wena ge bana ba mmalehu ba sestere ba tlile ka mo gae kabo ka re a o sa reka dijo a o sa rekang a ke dijo be di reka ke nna a o sa reka dijo a o sa rekang ke kgopela gore bana ba mmalehu ba tlile ka mo o ba botse dijo tšela dileng ka mola di rakeng ka mola ba seke ba di thinta ba seke ba dira selo mokgekolo o ile ga ngala ra owa a go kgonagale gape nna nka seje bana ba mmalehu ba saje ga ngala so ya ba gore mokgekolo wale ge ba mosolela a sa thomo ja dijo jwale go thomo tsoga pitša tše pedi ge go thomo tsoga pitša tše pedi mogala batla o atla gae a re swariša meeting mola re le mogala be ke le mosadi ga re swariša meeting mola re botsiša gore go tla jwang gore go be le pitša tše pedi ka mogae ra mo tlhalošetša ka mokgola ke tlhatsetse mokgekolo ka gona ke mmotša re so mokgekolo a se ka tetshola o no bušeletša ga pare ena a ka seje bana ba mmalego ba saje and then a re a fetša taba gona mo ntse re bolela ra re sa bolela re sa ngangišana le ena mogala ba morela a re o ka se emelele motho e leng gore ga a dule ka gae o agile ka gagage a re tlo loša ke motho e leng gore o dula ga gage nna re dula ka mo mokgekolo o ile a ngala re o ra re ke nna ke neng pherefere ka mo lapeng le mogala ba re ee mokgekolo a emelela o rretša ra okay go lokile a kere ke nna ke tlholang pherefere ka mo ke tla bona gore ke ria jwang ee okay sharp ya ba taba tša gore o tikela mo a tikelang ka moswane ge lehlaba aowa gape mogala bola wale wa mmakatša e sa lola a bang a bidile ka mokgona go a maabane ke re ebile ke rela mokgekolo ke re ae ke ra mosadi ke re mo o ka re go kitima something mo a ke bone gabotse ao re tlogela gona ka bokgola ke a boa ke 2018 ke a ke tsore ke 2011 ka kry accident okay sharp is fine ka dipetlela ka boa ka ya gae ge re le gae e le ka December be go le modiro ga malome be ba re go ne modiro wa ba sedimo ona mola ba le go ne modiro wa sedimo a ke re bala gape nna ke go betse gape ke tsamaya ka di-crunches ba tla sister le mokgekolo ba ntšea ba mpea lapeng gape ke ka di-crunches ba re bona mokgekolo re ke tšwa mo ke tšwa nna le maja malomago so ba re retse ba re koloi e go thutšeng o ithutišitše ke motho moso ebile ba mmoletše ka lebitso ke re okay aowa go lokile polane jwale ge e le so ke a ra owa motho la gona o ile a re boe re tle le wena a tla go alafe aowa ke le bothata ebile sestere gona mola wa tlalletša wa nkomanya o re tšanki nkwele maemeng wena le mosadi a gago le tlogole o tlo tlhole lebelelane ka mahlong mo le ya dikerekeng kae e no ba o no re a ke sa gopola gore ba apere betšho gore jwang ka gore ba criticize kereke gape mola wa santse mpotse gore ke tlogela o tlo tlhoke lebelelane le kereke a tlogela ka re tu ka morela ka re aowa ke sanya go khabarapanyana and then ke tlo boa ke tlo emelela wa kuša aowa sharp ka boa ka khabarapanyana a ke re a ke ba botse selo ka boa ka tšea mosadi ka re mphelegetše o tla bona gore re a kae ke tshela mellwane ke ya mo ke yang ke fihla ko ba fihlang ba mpha dikgang ba re aowa ebile mo ne ke ya gona be e le mo be re laeditše ke mokgekolo be re tseba go tsamaiwa gona gale le mokgalabe e re fihla ka mola ba re aowa o ka re mokgekolo ba di bona gore ke tše thata ra re ke lišeng somewhere se ka tla ba taba tša gore ke nna a re iša somewhere ge re fihla kua ba di tšholola ba re pola ke mo ga ene lebelo a e tlogela le so ka boa ke tletse ke pelo ka e tlogela ka re tu ka boa ka ra owa e re ke boe ke ye mo gong gape
ene e le gore be ke tshwenya ke setlhabi se ntsamaya ka mo wa kuša wa bona ke tshwere ke lo tse pedi ka nako e teng ke tshwere ke setlhabi se ntsamaya ka mo se tsamaya ka mo se ntira metlhole ka moka ke ya kwa ke thula ke dikoloi ke kry ditente aowa ke ye go motho a fihle a nthuša a ntšhe meno a diphoofolo ka mo a ba tsamaya ya godimo lefase ke tšee meno a le ke a tšee ko a bontšha buta ka ke re mfo bona gore be ke go bala gape lo tše di tswa mo mmeleng waka a no kgotsa re aowa ka di tlogela di le so go bola loka aowa mothola ka boelela go wena gape a dira tša di dirang a dira tša di dirang ra dula a go a direga goreng mokgekolo a ba jwena a hlobega monwana ka moka go šala go tšweletše lerapo mara nna ka mmona ke botša ke sestere wa mfounela gore ba re mokgekolo kwa gae wa bajwa a ba jwang o soloso ena a bantšha gore a ba e gae a yo mmona nna ka se gae ga a boa nkomanya thata re mara o ka re mmago a bajwa wa se gae ka re gane o re o hloma jwang aowa a senkarabe a ba gore ke polelo a rena e fedile napile ga re sa boledišana gona mo kgolwa gona re kgathile ya ba gore napile ga re sa boledišana 2018 ke a boa ke dira monyanya ke a ba tlhasela le December mokgekolo le mogalabe ke a ba botša ke re nna ka April ke a nyala ba ile ba fetola gona mola le mfethi ba le gona mokgekolo le mfethi ba no ka pela so ka ra a se ka pela ke nna ke eme gabotse e šala ke dira ntwa ka speed o re ke eme gabotse a ke nya ke tlatše ya motho aowa go ne bothata fela ka ge ke boditše mogalabe le mokgekolo a ke swantše ba botše bana ba bona o e leng gore o agile ga gage gore o kae sa tse ba botše ke bona nna ke bua toropo mafelo a kgwedi ke botšiša mokgekolo ke re o boditše sister ebile a ka boa le mafelo a kgwedi lona tšatši lewe ke ba boditše mfrugo before yo robala ke ge sister a tlile ge sister a etla nna ke no bona šetse go ketimiwa ka mo dintlong mogalabe ene re hlwele ka mogamiso gare ka moka se ke re bona mogalabe a etswa ya felo ke re bona šetse go gašiwa ka mo dikamoreng go gašiwa ke a moakane ke re gane bale mogalabe šetse a etswa kae mo re sa go tsebeng ebile ke rela mfeito ke ra mfeito gape mogala bola wa gašane o gašale ka dikamoreng tša rena ente wena o lesiodi o tla se tšilafatše dilo tša gago mfeito a ntše le tlhogong nna ke rela ngwana ke re tšea masuelelo tše le dilatlheleng ku nna tšeo nka se robale ka moo ra boa re boela meeting ke re la tswa re ke ka gore go tlo ba le monyanya ka re ra bona gore o ka re go ne mo go tsamaiwa ene ra re gopela gore ke ba botša ke nna ke re ke gopela gore o molomo ka te tsamaele a bone gore o ya kae o thethagaiwa ka gore monyanya a sepapadi aowa re a e kwanela sharp ke bua mafelo a kgwedi mothola o ba le gone mokgekolo nthela re a fa o boditše mmalego gore o ne monyanya wa ke re ke mmotša bjang ka gore tšatši le la ba le gona wena gona a wa mmotša ka gore motswadi a re aowa mmalego o ile a re wena swantse o mo latelele ga ga o tlo moja ke re jwang o special bokakang swantse ke mo latelele ga gage a re le thušeng ba gešo a re le thušeng nko tšele kopolano le o leiše ka mo go makoti ka mo makoti le ya kwana le mmatswalago a re kwane batamelanyana le kopelana leo a ke re a re kwane go kwana ga gona mokgekolo ke ga a ntšhela phuri mahlong ge go le boima ke mo a reng o kwana le nna mo go yena mare ge go le bose ga ke selo ka kua bogadi ba gago ke ding dilo tše di diragalang o di bona o sa kwe ba re tše e leng gore di ya go tlaba di ya go makatša okay ya mathomo e ileng ya ntlaba ke le mogala ba ka a mpotsa gore mmage o ile a mmitša tšatši le leng ga a mmitša fela morela re bona gore mosadi ga ke ile ke koloma ka mo kamoreng ya lena ka re ke iphuthulla mmetse ka mofase ka kry-a o ra molaetša sephuthelwana o ka re go ne le setlhara morela re bona gore mosadi ga go go dirang ke bone ntwe ke kry-ile ntwe ka mo kamoreng ya lena ka mofase ga mmetse and then e nngwe ya bobedi be ke sokodiša ke ngwana ka mogae wa ngwannyane wa mogolo mo e leng gore ke thomile ke mo tlogela ke ya toropo le mokgekolo ngwana ke mo tlogetse le mokgekolo ngwana o ba a tšhabela gae ga e tlo ba mogala ba ka ila re mo išitše gae be re sa mo iša re sa mo kgopelela ngwana o tšhabile a tšhaba ge e le gore kokwage ga a mo sware ga botse ga a ba tituletse maybe ba bogetse TV ba sane le maybe le bo ma 10 years ga a bogetse TV kokwage ba morela re o dutse o kwaetse mo disofa o ka re ke gankogatse ke ga gešo ke leng ga gešo ba mmotša tsona tšeo ke ile ka lwa le ngwana o la ba ile ba mo dira o ka re o ile a tsena ke le fomfonyane
ngwana ka ngwanyana a ne le ngwana o monnyane mo e leng gore ba e lwa go selekane so tša tšengwe la ra e lwa le rena ke ne le ngwana ga ba mošimanyana re moswere go le boima ka mogare mokgekolo na a ne le ntlo a gage o ile ga a santšho a tle ka mo ntlong a re bile ga a kokota a ekwa go le mašata be ke ipotsa gore ka baka la ge ke motho o mogolo o tlo re ga a fihla fela a lamola o ile ga a tsena fela ke re mmulela a nthela re ke tshwenya ngwana wa ka wa ngwannyana ke ile ka kwata mo e leng gore ke ile ka ntšha mantšwa e leng gore ga ga botse mo go mokgekolo ka go tlala ke pelo ya ba gore mokgekolo ke sekgopi sa ge se e leng gore o rone le sona mara a zanka bampea fase bankgalema ka ge le ba bagolo le bo sestere ba e dulela fase fane e lokile wa diragala gore re yage re dire re yage ge re yaga fela ke ile ka kry-a mokgekolo a bolela le morwedi ya ge ka founu le bošego ba bolela ka ngwana wa ka o be ka re o hlakahlakane ngwana wa ka se ka ba mmeditše mohlanka a re a tlaša le bana ena o boela toropo e le January mokgekolo ke ile ka re ke tswela mo ntle le bošoko ka kry-a swere founu a bolela le morwedi ya ge ba bolela ka ngwana ka ba botšiša gore o ile kae mokgekolo a re ke mmona e tswa a swere beke gore a re o ile banneng. Okay, warra a boela ka ke kwile ke kwa o bolela ka abuti yago wo o molatelang o bolela ka mosadi ya go a ke ko o bolela ka mosadi ya gage mara ke motho a kwagalang a sa dula ka mogae mara ga ke ko o bolela ka mosadi ya gage mola wa gagwe ile o goba wa gage o teketlile le matswala ge ga bane bothata mfethu o bile le basadi ba babedi o motee wa mathomo o montšheditše magadi sefine kua kgole sa eta pogong ebile o ne le morwalena ba feditše ba pallane ka lebaka le le reng e be e le ge mosadi ya mfethu a re ba nyake state tša bomhlanga mfethu ile ga fetola mosadi a raowa ke sa o botšiša mma le sestere ge ba fihla mma le sestere ba raowa wa e santše a goše kgole se o tlo go hlakiša ga a bušetša di-result kua mosadi a ra ye a ke tlo e dulela mosadi a boa nyaka ntlo kae site tša Soweto ba tšopallana gona moo a boa a kry-a o mong gape ga a kry-ile o mong gape mosadi ola ba re ba kopantšha ditaba swantse be batho ba swantse ba ge lapa o sa re ke sa o botšiša mma le sestere di apallana gona di tla gona moo ene basadi ba ke bolelang ka moka ga bona ba nyetšwe ba ka ga bona ba nyetšwe di-white wedding mfethu yena o sa le so a ne mosadi ebile a tshepiše ka gore mengwaga ile e re bolela so wena wa rra o nagana gore go ya ka mokgwa wena o bolelang ka gona o nagana gore abuti yago gore dilo tša basadi di seke tša mo tsamaela gabotse o kwa ka mmage o nyako rialo ke nyako rialo ke re o kwa ka mmage le ausage ge ke be ke lebeletše e le batho ba ka reng ba mošomiša mogalabi o tatago monnola o ratswala sesi ka mo o mogala ba mokgekolofa ke bona ge wa rramola bolata ba gore morwago o kwa ka mmage that is why a sa kgone go kgotlelela ke basadi ebile a se nae o dumela ka hlogo ka maatla ke nnete nkane o rialo tate ke nnete goba ke a bona le nna ke ntseana o gore noma ke re ke a kgalema awa a ke kwagale kgale ke lego ke kgalema mokekolo uma ke ngamkhalima selo wa ngala yaanong motho o swane di bona mokgalima selo engala o swane rena o swane o gomeletse tate wena jwale ka mokhalabe wa lapa jwale ka mogala ba mokgekolo mokgekolo wa gago o mo sola diphoso mo kae ka mo lapeng la gago le mo baneng ba gage le go wena no mophoso e ke mosola ka gona o kore mokekolo o manga ke bolela ka bana a kwešiše uma ke bolela ka bana especially bona ba o bolela ka bona ngwana ka wela a kwešiše ke bona gore no o rataba o amrate wa kwešiše so taba ela e angitša le gona no bana ba ka ba se tsamaelane bana ba ke ba golisitse ka ofela a go le mongwe be ke mokgethe gore wo wa mang ke ba golisitse bana bale so ke a makala gona no bana be sa tsamaelane ntho e be bolela ke mošimana ole mathomong ke itseba ka ofela mangwe a kere ke a kgala awa a ke kwagadi mo lapeng warra before tlo ya ka mo go koko ka mo o a mo tshepa koko a ke motshepe gore se ke ka motshepa
tabe ba e bolelang ke mosadi gape be re jwa re le toropong a mpotsa mo e leng gore a tla se re sephuthelwana a re wa bona ntwe ke ikry-ile ka fase ga mmetse bona gore mosadi a ga go dira ka re wena o tseba bjang gore mosadi a ka o ntira gona ka fase ga mmetse o bo o nyakang ka fase ga mmetse ka kamoreng ya rena a palela ko go nkaraba ka ra wa re seke ka mo nyamiša ka se tšea sephuthelwana sela ka ra ke tletle ke yo senyakišiša awa mosadi a e tla fitlha ka mmotsa ka re gape bona mogokolola gore o re wa ntirebula o ntira bari gape o nya gore qabantšha wa kuša o tla ka torinyana tša gage motho o tlo tla le sephuthelwana tla re wena o ntira so le so ka re wa tse gore ke tabanyane ya gore ne ya go tlogela ka mora e butswe re ya magwe e tlo re bolaiša o ka re sa le seifinyana a re thome go khiela ke nako re tlo thome go khiela ka mora re napile go tlogong mo ke ga tlo thome go kwata and then be re sa tlo re sa mmotsa selo le ge ke bajwa ke sore ke ditlhabi re sa mmotse selo ke ga tlo ntšha mantšwa gore aowa gape nna batho ba ba no dira dilo a ba mpotse selo gore re ba tshwantse information engwe lengwe re mo fe yona ge ke e tswa di-black sa tse ke boe ke re a leboga ge e le gore o thiba mo a thibang a thibadatiso ke ra ke motshepi ga o tshepe mmago go tse dingwe tša tše o di bolelang mogalabe o a di tseba o a di dumela ebile o a di tlhatsetše moroka a ke tsebe gore motlho mongwe o nepotšišo ye o ka ratang go ya go yona goba motlho mongwe o ya mola go koko a ke tsebe nna ke nagana gore ke gabotse alright a ye mo go koko a ye mo go koko ditaba ke tšewe o te karabela ka goreng nna ke nna mmataditadi a ge koko ngwana Magalefa ke nyetswe ga Nnobe a ge dilo tše di bolelwang tše ka moka tše ke go katelelwa setsiba ka ganong a ke tsebe gore dilo tše di ba di bolelang ge ba di dira nna be ke le kae ke lo mokakang tše di bolelwang ka moka tše a ke di tsebe banna ba radio a ke di tsebe le diaparo tša kgaetšedi ya go tše di kgaetšedi ya ka senke re epela diaparo ka lapeng kgaetšedi ya ka nto e be re e dira be re morobadiša ka ga gago aowa ka ga gage dikgogo be le di hlabela kae ka ga gage ka kua ga lena mogekolo ke ntho e diregileng e leng gore e be e tsamaišana le lekgo la kgaetšedi yago re no ya go tšea dikgogo ra di bea ka le motswala ke ra di nkgapela ra di tšea ra o di bolaela gage ra di bea ra di robadiša ka morago ga plata mo kgoneng ba re morobadiša ona makoti o emiša letsogo mogekolo a bolele nnete a ke bolele malome a hlokofala be ke šetse ke nyetswe ke le ga Ncube dilo tšeo ge ba di dira be ke le gona and then ge diaparo di epelwa be ke se gona ke tšwile ka malwetse ke le go bona ke le go sestere toropong ke ile ge ke wa go sestere ka kwa mogala wa kare be go tlile batho mo motswala bona le ngaka Tsuku ba tlile ba nthela ba epa mo ba sona ba epa re loketse diaparo tša malome ba ile ge ba di lokela diaparo tša malome ka morela ka re ba lona o dirileng a ra ona ke no bile le bona ge ba di lokela right tate ka kua lapeng la gago ba re ba epetse diaparo tša sebare wa itse ba tabe o thomo ekwa alright a kry so koko ge e le gore diaparo di ile di a epelwa e le ge lefa ke ngaka taelo go botlhokwa go bolela nnete gore re tle re tsebe gore ge re tla ka lapeng la gago re le thuša jwang ge e le gore yeo taelo le e dirile ga se phošo ya gago ke phošo ya mohlahli wa lena o a le dirišitšeng taba ye yewe o seke wa tšhaba go e bolela e ka ba ye nngwe e hlolang lešata ka lapeng ge e le gore ka nnete e dirilwe ya o epela diaparo tsona a ke e dumele ebile ga ke tsee ke dumela ya dikgogo ka gore be re morobadiša alright dikgogo le di tlhabile ka lapeng la gago ra o di epela ka gae a re dire sekoko malome o robaletše kae o robaletše ka gae ka ga gage ka gešo and then ke fejane lebaka la gore go hlabiwe dikgogo ka ga gago le robadiša malome a le dirapeng a neng motse wa gago be ba re keng ba re a morobadiša ka ga gago aowa ba morobadiša ka gaka a re die so koko ke tseoile ka sereto mang ke mmataditadi nna ke mmataditadi ke leina sereto ke nna Marumo o Marumo yes Marumo bona le hlabile dikgogo ka gae ka ga gago le go bile le tšhologo ya madi ka ga gago le huga la ba ka ga gago wena o ngwetši ya batho o ga Ncube and then lehu le ga geno
malome le morobatša jwang ka ga gago mola malome ge e le gore go netse di swanetše go hlabwa di swanetše go ya go hlabiwa ka ga gage e le taelo e re kry-a go yena motho a re botsang aga wa bona fela marumo re ya kwana phoso ga se ya gago ke ya mohlahli lena bothata le dumetše ntle le go nyakišiša gore ye le e phethang ke nnete tate marumo gore dikgogo di hlabile a ke a ukwa o go letšatši le na be ke pila a ke sa tseba nix o gore ka ke ngangegile ke sa bolele jale ntate Ncube lena taba ya dikgogo a la e bona a senke le no ekwa le gore ka moo gae go be go hlabiwa dikgogo tša go robatša sebara sa gago ka gago ka kua lekgong moala kwa gore di tlhabetšwe kae okay alright go boletšwe taba tše pedi gore go epetšwe diaparo ebile go be go boiwa koko a tla boa magweng a tla gore a re letswa le la le bereki madi a tšhologile ka gagage ga Ncube alright re tlo no e re fete ga nnyane ya dikgogo koko makoti ya gago shu le ya kwana wena le yena o riang wa go nyatša alright o dirang ga go apiele ga go suelela ka gagage nna ke ka gaga ga a tlile ka gae o dirang ka ga kae phoso tša gage o bona a dirang koko a ke re o ka ga diphoso tša gae ke tla di bona jwang ka gore o ka lapeng la gaga ga e tlile ka gago a ke re makoti santse a ye ga mmatswale ene le gona go ya ka mo ke kweleng taba tša voice note ka gona ntlo ye ba reng ke ya makoti o ka ga gage le ka ga koko di ka jarateng ye tee go ira gore di ka jarateng ye one bua le mosokoko go ra gore o wa re fotlela ga re ke tla tseba buang a ke re bua le go ra gore batho ba ba ka jarateng ye tee maobane ba ka jarateng ye tee keite ke ye tee motse ka mogare o tsena moa go le sefane gore ene tate mogolo mmatswale o swanetše go tseba bomakoti ba gage ka moka ga gone gore makoti o mogolo o ka re ga ntlhomphe go se be le mabaka gore o dira eng ene koko jarata ke e tee ke e kgolo so if mme a mohlompe o swanetše a tsebe gore a mohlompe o dirang koko a ntlhomphe ga ke gore ga a bolela le nna ga bolele le gona e seng e re le ba babedi ra kwana gone jale ba e tla ka gae ba tla ba tlhomagane ba tliša molato gone jale ba e tla ka gae ba tla ka ba tlhomagane ba tliša molato o ke sa tsebeng gore nna molato kudia o a enke gone jale lampona ke le mo a ke le bone ke sefofu ke bolaya ke maoto arthritic gomme ke dia ka boo lentswe le re ke dia ka boo wena le tate le ya kwana a mogala bjaka tate le ya kwana le ya kwana o kwana rena o sa kwane teng ka kgang ya gage mangwe ke mmotsa selo wa ngala o makere a re le yana so wa ngala ke yona te e re fapana mo yona okay mara wena o bona a swere lapa la gago ga botse o a kgotsofala no banene ba ka ke bone ga botse a ke bone ga botse o gore o ka wa kgetha o kgetholola bana makoti o emeše letsogo mokgekolo a bolele nnete mokgekolo ke gale a ena le morwedi age ba nga khusa ka boloi ba re wena o a loya ba rena ke a loya go ne le ausi wa ramogolo wa mogala ba ka o dula toropong o ile a re bitsa mogala ba ka o a morela re tla mo go nna re ile ge re fihla fela ausi la re ke lebiditše wena ntweng janke ausi a gago o re ke go iše ngadingakeng ka gobane makoti o go dirile ka mokgomong ke ile ge ke fetola sestere ka morela ka re sestere ga ke na pelaelo motšee ke ngwana wa nthweng wa rangwane ago o mo iše mo go le mo go mo nyakang le tlo kgotsofatšeng sestere ile ga a fetola re nna ga gešo a ba re ruta ka mokgogo re tšee ngwetši monna mosadi age a sa tsebe re mo iše ngakeng koko makoti ya gago wa loya a ke tsebe ge o be o swere setlhare o se bontšha morwago gore se berekiša ke makoti ya gage mo go morwago o be o bolelela godimo ga eng a ke tsebe gore wa loyana
setlhare se o se kirileng ka fase ga mmetse ke suela ka no kry-a sephetholwana se and ane then a sa tla le nna and then wa ya go morwago wa re bona gore mosadi ya gago o go a ke dira tse gore se tswa kae a ke tse gore se tswa kae aowa jwale o bodise ka re a ke nyaka gore ba nkatelele setiba ka ganong ka dilo tse ke sa di tsebeng. jwale koko ka gore batho ba ke monna le mosadi o tsebile jwang gore e ka ba sa mosadi o kapa e ka no ba sa monnola nkane o kgethile gore e ka ba sa mosadi o sa kgetha gore e ka ba sa ngwana gago ka re a setifitelana se tswa ka fa sa mmetse ke suela and then wa go se bontšha morwago fela wa re bona gore mosadi ya gago go dira ka re bona ntho e ke e kry-a ka fa sa mmetse ke suela ke ya eng a wa re ke sa mosadi aowa alright koko najo koko bana ba gago shiba a go ne kwano lapa la gago koko le a phatlalala o duma gore re go thuse jwang mabapi le tabeng ya kwano ya bana ba gago le ngwetši tša gago ga ke tsebe gore le ka ba thusa jwa e se nna bona nna aowa a ke sana thusa gore motho a ka nthusa ka gore gone bjale mo keleng a ke sa le motho wa phela le batho lena thusang bona gore ba thusa ba phela gabotse nna ke no ba motho ke sejwana se se tshwanang le toropo ile ka ntlong nkane o rialo koko ke a fetiwa a kere ke sefofo a ke sepele that's why ke bolela so koko se ka rialo motho wa go phela ka bogolofadi koko ke motho ao ene bogolofadi wa phelang ka maoto fela mara go ka golofala mo matlhong aowa o tsebe gore a o sa le motho o no ba seanokeng ka sefo nkane koko a ka bolela se wa tseba ke phela le bagolofadi ene bagolofadi ba bantši ba nna ke phela le bona bontši ba bona ba bang ga ba bone ene ya ka mo go makoteganyane profota before a tlo tswela pele koko a ka se no bolela so ntate ka kapa le ntate moremi ke a makala ge mokgekolo a re nna le ena a ntshepe a re la bona ngwa go fetile o ba jwitse mokgekolo be go kitima o biditše nna ke le ena ka mo jarateng ke kitimile le ena dipetlele re ya le ka mo le motswalage e le nna ke ya ka mo ke ya ka mo o bantšha ke mo dira se sengwe se se ba re ke mo dire sona sepetlele a zanga ka monyenya mo e leng gore o ile a ntšha lentso a re ngwana batho ne pelo ye botse mara malebadi le ka ntse re fapane ka morena ka re gona tšatši la bonpotsa gore ke re ne pelo e botse bo ntšhela phori mahlong be se nto e leng gore tswa ka mo ntweng pelong ya gago ka baka la gore ke mo swere morwedi a ge a zankatla le ka ga ya go tla go mmona o tlile ga teye a šetse a buile sepetlele alright koko tate o alla mo o re nto e sa mo kgotsofatšeng ka wena ka kua lapeng la ga Ncube ke gore o ne go kgetholola bana ga o rate bana ka moka ga bona molato keng a one ngwana nka kgetholola bana ba ka moka ba etswa ka mpeng yaka tla ba kgetholola o tate a rereše ke tla ba kgetholola yang ka gore ba tswa ka mo mpeng ke yaka ra gore tate a rereše a rereše jwale a rereše moroka ke nagana gore dipolelo tše di kwagetšeng mo go ne le mo o šetseng o kwele gore ba ba ga Ncube ba ka be ba hloka thušo ya mohutamang and then koko ga a swanela go kwagala a lahlela toulo mo bophelong jarata yela e sale ya koko ka baka la gore ntlo ya bolang ka yona a re makoti o ka ga gage ntlo ya makoti ka lapeng e ka jarateng ya gage so go ra gore koko o swantše go be le mo e leng gore o dumela thušo ka baka la gore thušo ye moremi a tlang ka yona yo o tla ka jarateng ya koko and then ge a re go thušiwe bona and then what about gape jaratela ke e tee moroka ya ene koko maubane a ke nyake go dumela gore a tepone o ka ra se motho ke ya mathomo ene koko o swanetše go tseba gore mathata a wetše motse wa gage a wetše bana ba gage maubane a re bowe ka labobedi re kgopele ba ba seng gona go sane ditaba mo ba tlo kgona go tla ge ba ka setle ba re lokolle re tle re tšwele pele taba ya moo ke kwa o ka ra ya fela
Makoti. fela ditaba e sa le tše ntši ya ke a ekwa gore Sa le taba tše ntši kudu, mo kudu, go kudu. sane ditaba mo. cause gore re tle mo Mm. maloba re fapanela mafelo e le ge ke be ke yo mmotšiša gore bana ba sestere ba tlile a tlo ba bolotša ka June mola nna be ke no kwa mahemheme ke kwa ba re ba tlo go rogela ka gae ka ra nte wa e kgonege ba go rogela jwang ka gae nna re sa tsebe ka fihla ka iphumpantšha aowa go lokile go le bothata mogalabe ba le gona yena o ile a re o tla bolela le Mmalehu ge ba bolela ka taba yang Mmalehu le yena sa le ba tloga ba radiong ba išane ka taba ya gore Mmalehu nyaka papage jale mteo taba eo a ya tshwara mogala bola gabotse a ya moswara gabotse ke taba e kgolo le go jale le mogala bola wa a ya moswara gabotse wa ikuša jale nna be ke ile botša gore taba ela ya gore mogalabe le kgaetšedi ba seke ra kwana o feletse kae mokgekolo ka gore sa le wa rela wa re o tle tlo bija Mmalehu and then re tle re e boleleng ka gae aowa nna maloba o ile a re fetola rae wa yena mogala ba sa mmitše ke re gape go ne mathata mo tlhotse mathata mantši maropala kwa go lokiša o ile ga mphetola re le tla šala le a lokiša nna ke hwile ke re wa lokiša bang o hwile ka gore a tlhotse ko wena ke re jale mfoetho mogolo wa segole sekhalo yena o e leng gore o mo senyeditše pasa ebile pasa gage a e sa bereka gone jale ba discoverile gore pasa sekhalo e re ke mosadi ande motho ke bolang ena ke monna gape re mo processing ya ona mo re lokišana le ona ebile ke feditše ke tlala ke pele ke mohlaba ka mantšu ke re bona go mmele o dutse mo nna re swere mmere gore re swere bothata ra emaema ka baka la pasa a mphetola rae sekhalo le ena o tla bona polana gore o bereka jwang a kry ane tatage go fetola mogekolo ke nto bang yona eo ande gona godimo ga taba jeo ga a fetola le ge nna re ya kae kae re a dirediong kae aowa ke ge šetse a re yanya ba tla ntirang le bo moremi ba theilwe mabitso moremi ke ramotello o re a tle ramotello o re ke ramotello a re a tle ramotello a tlantate so straight a ompona bang gore ko motelele ko bina ompone ge ke bina gane ko ko foufetšeneng ke re o foufetšeneng gane ko o šitše lethatsana la ga šikwane ke rela gore gante o be ke foufetšeneng bona o foufetšeneng koko o iša lethatsana la ga šikwane be ke o bona botšiša nna tate more ke ra koko o foufetše ngwaga mang moroka tša gore o bola ke mbaotse o foufetše a di gona lo tše lena ga le botse gore ga a bone o foufetše wa mutse community radio gona fa le go 96.3 FM re lebogile ka gore yalo ke tšwele